Salom nonot apirsait anbi Usif Yesus Kristus in kanan. Hit res kabin maprenat Ama Uisneno. Usif Yesus in rais reko natuin Nei Markus in tuis. Bata 13, era 32 tar era 37. Usif Yesus in amneman nan ma nifa. Nai Yesus ntarun tenim nak, katit fatua fes re nahin neno me ai anreuk fau kate of ofain um. Uisneno in amiup tin sonaf neno tunan amsa ka nahinin fa. Au tua ki msa ka uhin fa. Suma au Ama anmes nahin. Natuin rasi nana te hi rohem panat mirek-reko. Natuin hi ka mihin man fa re ka te in or sin tea. Ka ro fa te au nausaitan ki. Mes of au fain um. Namnes on re tuaf re annaon porin in umi neu bare roro. In reun in amiup tin hen pao in umi nan rek-reko. Ma in batin fen sin esam esa te nok in mepu. In aprenat apao eno hen panat narek-reko taran tea in fain nem. Hi rohem pao fai manas amsa. Natuin hi ka mihin fa oras mete uim tuaf nan of anfain nem. He mansin mabe o, fait nana o, mansin napupu o, ai mansi fe ensae. Hi ka mihin man fa neu he reka. Kais kaisa, in nem nok askeke nate, in apen ki amtupam fin ma mikon fe. Onaim sa re au uton eu ki ia, au uton eu bian sin amsa am ak. Hi rohem panat mirek-reko, hem seun kau. Rasi nana te, Usif Yesus natuub in uaban nok in atup nuin in, nbin atoaf Saitun. Salom, Uisneno nokan.